Ashan yaktulu zol kebir ta Nuer. Ashan mushkila de yafdal fi bit Nuer. It is something they do always. De haja uman gaid amalu kul ma yom. De haja Denga gaid amalu. Yani, Denga is very good at it. Denga is very good at it. Gaid istadamu Nuer kede very easy, ashan istadamu Nuer. Samuel Gai Tut, de ma Denga yo katalu, de William Nyuon, de Nuer yo katal Samuel Gai Tut. De Nuer yo katal Samuel Gai Tut. Lo ita shuf de tarik bita SPLA, Riek Machar, Riek Machar al gaid fi sijin de. De Riek Machar yo kan gaid shakal ma Paulino Matip. De Riek Machar yo kan gaid shakal ma Paulino Matip fi Bentiu, inta min yal ta Bentiu Riek Machar. Riek Machar went on killing nas ta Bentiu bi kalam SPLA. So when they talk, okay, when they talk about assassinating Riek Machar, de ma kedib, de hagiga, Denga bi amalu. Denga bi amalu, de ma bi amalu be isum ta Taban Deng Gai. Ana, if you see the way Taban Deng Gai talk, Taban Deng Gai gal shunu? Gal ya Riek Machar lo katalu de kam Nuer al mat. De kam Nuer al mat bi shakal lo Riek Machar katalu bi mut de yani general fi jesh. De kalam ta Taban Deng Gai. Shuf kalam ta Mabor Dhol. Mabor Dhol ja bara gal, ji SPLA-IO biga wa dɔk. SPLA-IO kulu biga wa dɔk. Anana ma derin SPLA-IO fi Lɔw. Ruac ni Mabor Dhol, Mabor Dhol yo gaid kalam de Nuerawi. That's ca SPLA-IO gor fi juwa Lɔw. SPLA-IO bamshi beled ta Riek Machar. De tariga al buktulu Riek Machar yo de. That the way they gonna kill Riek Machar. Bi jibu Nuer bas, Nuer yo bi jibu ashan kalam ze de. You know? Shuf kalam bita Riek Gai Kok. Riek Gai Kok gal shunu? Gal bene duŋ Riek Machar moc kɛ pek walɛ. Bene duŋ Riek Machar moc kɛ pek walɛ. Ya kwana lo ita kut ajat fi mal wahid. If you connect this thing, it is in attempt of assassinating Riek Machar be isum bita Nuer, ashan Nuer ishakal barau. It is an attempt to assassinate Riek Machar. U kalam de will remain between Nuer, de Nuer ma Nuer yo bi shakal de ma Denga ma baji bi mal dak, you know. Shuf kalam bita zol banadu munu Kun Puoc, Simon Kun Puoc. Simon Kun Puoc ja bara. What did he say? Gal ai, Riek Machar bi got bi sijin u ma bi feku. Riek Machar will not be released. Lo Riek Machar bi feku de ganun yo bi feku. U ma fi ganun. Ma fi ganun fi Junub Sudan. De Nuerawi, ruac ni wut Nuer ze de. Ya kwana, ma fi Denka ja bara yom wahid u gal kalam ze de. We should be fair to Denka. Ruac ni gaat Nuer ze de. Gaat Nuer te ca kɔk jaŋ. De yo Nuer al bawu bi guruj. Yo gaat kalam ze de. So in the name of this Nuer, ba Riek Machar nak. Oh yeah, Riek Machar buktul be isum bita Nuer. U lo fi ay mushkila Nuer, Nuer bi yes kɛ Nuer. Nuer bi yes kɛ Nuer kɛ duŋ Riek Machar bas, you know. And this is what happening now. This is what happening now. Shuf, nas kulu gaidin fi hukuma. That government belong to South Sudanese. De ma Nuer barau yo gaid fi hukuma. Junubin kulu gaid fi hukuma dak. Le Nuer bi shil mushkila ta Junub Sudan, Nuer al gaid fi hukuma, de mushkila ta Riek Machar, mushkila ta Junub, de mushkila bita uman barau. Why they take it personal? They take it personal, lana da, this politic been played by Denka for a long time. Division among Nuer. Nuer e gasamu. That's why le te shuf Nuer bara gaw bas, shala Nuer bara zol min beled sakit bi amalu general, major general, major general. Ashan Nuer e gasamu. And they succeeded. They succeeded. Alele de mishi daw de yot bas fi beled ta Nuer. Nuer bi yes kro bas. Nas bi shakal bram fi beled ta Nuer. Ya kwana, Denka de. Kalam le Nuer bi gul gal yes, kam Nuer kɛ jaŋ. Lo fi rubuna ja lele. Kut, kut bas rubuna ja lele. U amal adala. Galu le Salva Kiir ai, you are now a commander in chief of Denka. Commander in chief of Denka. Riek Machar ai, tal bara bi sijin. You are now a commander in chief of Nuer. Oyal al gaid fi Paloc de, Denka biu bara, biu sila, biu Uganda, biu ay haja. De duruf bitak. Oyal al gaid fi Bentiu, Nuer biu bara. Bi biu bara, Cil guruc de biu tayarat, biu Uganda, biu hukuma ta Sudan, da lɛ kɛbɛ. Nuer kulu a unite fi mal wahid wara Riek Machar, biany Riek Machar. Dinka kulu unite, unite biany Salva Kiir. Now, the war of tribe will be declared. Cakala ta gabila ba malu. Cakala ta Nuer u Dinka ba malu. Kede asa de, Nuer indu tayarat, Nuer indu guruc ta oil, Nuer indu Sudan ma uman. Dola tani. Dinka indu tayarat, Dinka indu dababat, Dinka indu Uganda, Dinka indu zet, Nuer indu zet. That's what we call in English level, field amalu level. You level the field. You level the field. Sawa ajat. Galu ai utum ai Dinka u Nuer shakal. Indakum bas 2 month, 2 month. Shakal da 2 month. If Nuer win, kalas bafdal bita tarikh Junub, that Nuer de rujal bita Dinka. Lo Dinka win, bafdal bita tarikh bita Junub, that Dinka de rujal bita Nuer. Shakal bas bita 2 month. Shakal ta sharen. Utum Shuluk de, ta Mɔŋ Akɛlɔ de, utum Junubin tani da de. Just enjoy, enjoy, enjoy the war. Agod fi mal bitak. Mind your business. De shakal bita Dinka u Nuer. Ya kwana. Ya kwana Junubin. Shakal de. This war ma balak 2 months. Dinka will surrender tomorrow. Dinka will surrender to Nuer. Dinka will surrender to Nuer bukra. Dinka ma rujal ashan agif gidam bita Nuer. Kulu kulu. Dinka ma rujal. Be shakal kede de, Dinka ma rujal. Kulu kulu. Dinka ma bagif gidam bita Nuer. Aja besib Nuer ale, Dinka yagif gidam Nuer ale, lan field is not level. The field is not level. Dinka yo mashi be resource ta dola. Dinka gade biu nas, gade biu Uganda, gade biu munu be guruj bita dola. U Nuer mashi be asaya bas. U Nuer lisa gade tala din Dinka de kulu. U de ma Nuer, fi ba Nuer bawu, Taban Dinka bawu, Lol Garkuot bawu, Turkey bawu, Nuer kulu bawu. U Nuer lisa gawi. U Nuer lisa gawi. Nuer lisa gawi. If you look, shuf aja Kɔŋ Cuɔr an lɛ gal yom da de ya kwana, we should keep record be kalam ta rujal. Fi 2013, between 2013 and 2014, shakal del kan katalu Nuer fi Juba de, Nuer amal unite, Nuer kida amal unite fi 2013. Junub Sudan waga kulu. Waga kulu. Malakal mesugu, Bor mesugu. Beled ta Dinka mesugu Bor. Melut mesugu. When Nuer amal unite fi 2013, shal, yani, let's say that between shar 12, December 15, yom 15 yo kan katalu Nuer. This killing went on. Yom 16 katalu Nuer, yom 15 katalu Nuer, yom 15 katalu Nuer, yom 16 katalu Nuer, date 16, date 17, date 18, date 19. Dinka buktul fi Nuer fi Juba. Bas, date 15, date 16, date 17, date 18, date 19, date 20. Sitta yom, sitta yom Dinka gade jazar fi Nuer fi Juba. Lakin ukit ja yom 21, Nuer amal response fi Ala Nil. Nuer amal response fi Ala Nil, Ala Nil waga kulu. Ala Nil waga kulu. U je jam dak al galu fi Juba de Tiger u Mathiang Anyore inta kulu. Nuer masik Bor, Dinka Bor inta. Nuer mashi Ala Nil, nas Ngong Lual Yak de amalu wipe out kulu, nas Paweny de amalu wipe out kulu. Rang nafat le, rang nafat ashan Shuluk. U Nuer, Shuluk bita guruj, u Nuer wew. Stephen Buay, Stephen Buay amal difa le Rang, Olony, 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 amal difa le Rang. De tarik bitana ya kwana. Yes, kede Dinka de ma ikidib le nas. Dinka de ma ikidib le. Dinka de ketir, lakin bas de Chinese ketir, wa America gade dukuman. De Chinese ketir, wa America gade dukuman. De yo ba population ta Dinka de zero. Kede ma iwamu Junubin, anona kutar, wa anona Dinka, one day we will meet up, anona bi shakal ma Nuer, wallahi yom, de kalam ta bas ma min kalam ta Dinka de, wallahi yom tani, Dinka de, anona bezel, yom tani, u yom de ma baji, yom da will never happen. They've been claiming that one day we will unite, we will unite. Ɛnɔnɔ Dɛŋka dɛ, and we will respond to Nuer militarily. Ɛnɔnɔ bi cakal cakal ta gabila ma Dɛŋka, ma Nuer, kalam nɛ ma basal ya kwana. De kalam farik sakit. Wo, shuf, shuf America. America is only 350 million, 340 million population bita America. U Chinese de 1.4 billion, billion, billion. Chinese de 1.4 billion. Wa America gaid duk uman bas. Nas sukarin de gaid duk uman kul ma yom bas, gaid duk Chinese kul ma yom. Lano shakala is not about itum ketir, itum ma ketir. Shakala de guo, de physical power. U muk. Dɛŋka ma indu muk. Ashan shakal ma Nuer. Dɛŋka ma indu muk. That's why uman gaid jiri le Uganda. Yeah. So, kalam al bagulu de, wallahi, Monjang a juec. U Dɛŋka ketir, u yom tani, Dɛŋka bikun tak yan, wa nana bi shakal ma Nuer. Yo Junubin bagul, yom de baji miten, yom de, yom Dɛŋka bi shakal ma Nuer. Lana, we become sick and tired bi kalam de kul ma yom. Wala yom tani, Dɛŋka bezel, u Dɛŋka bikun tak yan, u Dɛŋka bi shakal ma Nuer. U yom de ma baji, ruac bang, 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 sakit. Yom de ma baji. Yom al gulu Dɛŋka bikun rajil fi Junub, u shakal Nuer, kai Dɛŋka ma Nuer. Yom de ma baji dani yo, de yo yom batalu din Dɛŋka kulu de. De yo yom bi shilu yal ta Dɛŋka, bi shilu bagar ta Dɛŋka, de yo yom Nuer bi got fi aradu ta Dɛŋka. Asan Dɛŋka yɛ gɔth de bä de biu Uganda, yɛ biu Junubin, jir bä jɛ, Olony, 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 tal, Agwelek, Agwelek, tal. Uman asa gaid kalam, ashan asa ma fi shakala fi Malakal, wallahi Dɛŋka gawi kef, Dɛŋka gaid kalam gilada fi Malakal, ma Shuluk. They talking ana yau fi Malakal. Lakin lo galu alele, ma kueny tut jai fi Malakal. Uman beji le Shuluk tawal. Agwelek weye, chiam chur, ana Jay White. Jay White a liel ni more. Jay White bita liel ni more ya. Ana na bikun Jay White u ke Nuer ji. Shuf, shuf nas del. Min ma galu ma kueny tut jai fi Malakal. Ay, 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 ay. Dɛŋka tawale. Agwelek weye, chiam chur. Olony de jej bita jej shabi. Olony de Dɛŋka will do anything. Ashan ne gol bas jam Shuluk. Jam Shuluk bas. Gaid fi jam Shuluk de, Salva Kiir fi Juba. Gaid amal telefon, Olony jɛ kedi mony, Olony jɛ kedi mony. Bany Olony, de Salva Kiir, bany Olony, lana Nuer jai. De ma kueny tut bas, de ma Riek Machar, de ma Gaŋ Dɔr Kiir, de ma Tɛr Cuɔ̱ŋ, de ma kueny tut bi raw bas, gal ma kueny tut gaid fi Pijö. Ma kueny tut. Ma kueny tut ja bara lebis, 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 lebis kaki, kaki bita tiger. De ma kaki sa, tiger asili raw de, kuec. Kaki bita kuec asili, kado inak ma kueny tut azol. Chal a sakin, chal tɔŋ bita do kudu bilisan to. Bakta fil, Dɛŋka chap gal ŋa kane, ma kueny tut, ma kueny tut, ana kuec. Ma kueny tut, ma kueny tut, ma kueny tut bakta bilisan bita bas. Ma kueny tut. Min ma Dɛŋka chabu de de. Jai. Anana ma Shuluk, anana akwan, anana gaid zoj ma Shuluk, king de king batana kulu, Olony ita no mony. Wallahi mushakil ya. De yom de balga Dɛŋka de biga mara adil kede, Dɛŋka biga mara fi jam Shuluk. Dɛŋka biga wallahi ajat kulu, Shuluk de akwan batana. Ita bukuj fi Clubhouse, Shuluk de akwan batana. Shuluk de gaid zoj minna, anana gaid zoj min Shuluk. Anana gaid fi Malakal min miten. If someone close to Shuluk de Dɛŋka. Anana akwan king de zadu, nas bita Muluth, mama bita king kuɔŋ dak fi diet de Dɛŋka. Anana akwan, Olony a je shabi, Olony a je ta Junub Sudan, Olony mony, Olony. Okay, uman ishuf Nuer, lanu uman baraf Nuer be nik uman tawali. Nuer be nik uman. Nuer be nik uman budun Shuluk. Nuer be nik uman. Asa fi Junub Sudan, Dɛŋka ma go, Dɛŋka de, lo Dɛŋka shakal ma Shuluk alele, fi Malakal. Shuluk bi tala dinu kede, lanu uman ma indu guwa, uman gaidin ashan Shuluk. Lakin lo mushkila ta Nuer inta kalas, uman fadal fi Malakal. Cha, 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 Dɛŋka bi jo bang ko, Shuluk cin. Dɛŋka bi kalam gila adab zai alele. Ma bi shakal ta Nuer fi Malakal. Dɛŋka gaid kalam gila adab bas. They talking ana yau, Shuluk de munu ya. Shuluk de munu zari. Shuluk de munu, Shuluk bi kalam ma Dɛŋka. Bɛr bu ŋuany muk sakit, bɛr de, bɛr de cina. Banad, ma banadu Shuluk tani, banadu bɛr, bɛr, bɛr ŋa. Ɛ gui den bɛr. Ɛ nɔn thin a gaŋ, ɛ luɛl ɛ yɔ, ɛ nɔn thin a gaŋ, bɛr a jam, a dɔlɛ bɛ, a dɔlɛ bɛ. Tak ya ni bas lanu ma fi shakal ta Nuer. Ma fi shakal ta Nuer. Dɛŋka bukun rajil kef fi Malakal. Paroma de munu zadu, paroma igat zadu, ha? Paroma igat zadu. Wä lɔny zaat dee Diktor Kuny dee mun zaat. Lakin min ma Nuɛɛri ji̱ thɛ dee Diktor Kuny amal cam cor bi la video. Dɛŋ bä ji̱ kul bɛ sa cam cor, cam cor, cam cor Diktor Kuny. Uman bä na ran a Diktor, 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 Diktor Kuny. Ai mal Dɛŋ ma ji̱ piu bä Diktor Kuny. Salva Kiir Diktor, ayan Diktor Kuny, Diktor Kuny, Diktor Kuny, Diktor Kuny. Bas kalam Nuɛr, uman gal kɔm Nuɛr. Uman gat kɔm Nuɛr, uman gat pɛrɛc wä lɔny, uman gat pɛrɛc parami, a bäny parami, bäny parami, bäny wä lɔny, Diktor Kuny, ana na talata min Ciluk bas. Fi social media, Diktor Kuny, de Dɛŋ kulu. Fi Malakal, bäny parami. Fi Juba, bäny wä lɔny. Lakin lo cekala de inta, cekala da Nuɛr, a wä Kuny a homeless sakit ya. Wä Kuny de homeless ya. Homeless kɛnɛ, homeless kɛnɛ, homeless kɛnɛ. De ma fi ay ta de, wä Kuny de homeless, de homeless. Mɛn a gueny kɛnɛ homeless, jam sakit, wä gaat fi basement. Diktor Kuny gaat fi basement, ra rɛr basement. Bɛ jɛ kɔc nuan jam sakit, ra rɛr basement. Lakin lo cekala ta Nuɛr ja, ca ma fi basement tani, ca, Diktor Kuny. Mɛn da, Diktor Kuny. Nhiali jɛ bɛ cat kɛ yin. Diktor Kuny. Ŋɔt. So ita ba arif tawali Dɛŋ gat kɔm Nuɛr batal de. Kalam bi golo de, Dɛŋ dara gaw bi wen. Kalam fari sakit kɛ kac lɔr ba de na na kɛ kac ba. Mɛ cɛ dhil kɔr Nuɛr kɛ jaŋ. Kalas, Diktor Kuny homeless. Diktor Kuny kuc ŋuak. Taluk sakit, gaat fi basement. Ram misil turbil. Ma indu mara. Katalat kɛ jian, zol ma indu arbiya, ma indu mara, ma indu document, ma indu ajat de kulu. Asa ran ci mel kalas ya ran dek bongo sakit. Dɛŋ ya zol, ran dek bongo sakit, de zol bita bongo sakit. Lakin lo galu Nuɛr ja, ca, Diktor Kuny, bäny wä lɔny, bäny parami, Diktor Kuny, Diktor Kuny, Diktor Kuny ran ca, nhiali jɛ bi muk. Nhiali jɛ bi de be Salva Kiir. Min ma narfa yet bitai fi live video. Ciom cur, Dɛŋ bä ji̱ kulu ciom cur, Diktor. Min ma nekuc fi Afarak de de. Ya Diktor, tal fok, tal fok ya Diktor. Tal fok ya Diktor. Tal fok. Ŋɔt. De mushakil da Nuɛr. De mushakil da Nuɛr. Min ma nekuc fi Clubhouse de de, Afarak bä ji̱ tawal nas Matiang Anyor, Jamus, nas New, nas Young Nation, nas munu, nas Dɛŋ bä ji̱ kulu, Dɛŋ ɔlu, Dɛŋ bä ji̱ kulu. Diktor Kuny tal fok, Diktor, nas Akoc, nas Akoc amalu shar de, shar azib bitai de. Diktor Kuny tal fok, cal Maduɔŋ. Cal Maduɔŋ, drone, drone, Maduɔŋ, drone. Gari kalam bi lugu da Ciluk mafi. De kalam Nuɛr. A wɛt Nuɛr bas. Dɛŋ ba amal nafsu dol kwais, dol kwais ma Ciluk. Akwan, akwan. Ca king kuɔŋ dak fi diet yo king bita Junub Sudan. Ayo, ana arba fi Ciluk king bitana. Yal de wil tawal. King, king barfau fok de king bita Junub Sudan. King kane, king Ciluk, king kuɔŋ dak fi diet. Ma kwel et beji bara. I went to school with him. I went to school with him, ita gad kɔm Nuɛr. I went to school with King Kuɔŋ dak fi diet. King Kuɔŋ ba dak de ma kuɛn la de gad kalam de. Ana mashi school ma King dak fi diet. De ana King ana barifu tamam. Col Thɔn beji bara tawali. Ca, Col Thɔn a, pan nara. Ciluk de nas bitana, de nas bitana. Ciluk de nas bitana. De nas bitana. Ita col Paul Nang de, Paul Nang beji bara bamshi Lɔlɔny. Barfa yet bitau fi mal banadu shunu. De shakal ta Nuɛr. Bamshi bi ke tarkega. Ciom cur, ciom cur, ciom cur. De Paul Nang. Ciom cur, ciom cur, ciom cur. Yela bamshi walaya ta Jungle. Bamshi walaya ta Jungle da lana Ciluk mashi shakal ma Nuɛr. De Dɛŋka de, Dɛŋka de, gad amal awama de. Gal bi shakal ma Nuɛr, shakal ma Nuɛr fi wen? Dɛŋka bi shakal ma Nuɛr fi beled ta munu? Yela Paul Nang bamshi walaya ta Jungle nana. Ulony, SPLA weye, ciom cur. Ma fi SPLA we ŋɔth tan de ciom cur bas. Ciom cur, ciom cur, ciom cur, ciom cur. Ha? Min ma shabab iduk babur, babur zede ba, babur ba, bita jesh bita Ciluk mashi bar zede. Dɛŋka Apadang tawali, ma tek tek, ma tek tek gada lab lungara fi jieng da Apadang media. Ciom cur, ciom cur, jesh bitana yedu tawil, jesh bitana yedu tawil, jesh bitana. Ŋɔth. Jesh bitana yedu tawil. Lakin lo shakal bita Nuɛr inta kala da de, Ciluk ay gad ya. Nan ma tek tek bä za Ciluk de mun. Ya tuny jɛ de faade sakin ma fi udol. Wi̱c bä jam jiɛŋ. Ber kɛn a buk ŋuany a muk yɔm wac bas. Ciluk de tuny, Nuɛr cal tuny jɛ. De cunu zaru. Ciluk de munu. Um Mɛn bäc bäth too many of them a dee kalam farik sakit. King la king bitaw de ran yat sakit, ran yat de dhol da kunjur sakit. Ran yat de ma king tani. Zol de zol da kunjur sakit ya. De ze yäŋ dit. O ze yäŋ dit o ze munu. A de ran yat sakit ŋɔ naŋ kɔc. Nuɛɛni jam sakit. La lɛl Bor gal kɔc nuɛɛni jam sakit. Now that's when ma fi shakla ta Nuer. That's when they talk like that. Ma fi shakla ta Nuer. Ma fi shakla ta Nuer. Sila dor ca Nuer gad amal, Nuer minding their own business. Nuer gad amal ajat bitau fi Lɔŋ Cɔk. Tɔra fi bita zol. Amalu wal seregu, amalu tɔra ina gaja gad duk nafsu kalam tɔra. Nuer minding their own business. Na Nasir ini de uman gadi na fi Korwa ko uman gadi tan sama de minding their own business. Ila Denga they talking shit. They talking shit about Shuluk. Lakin lo galu Nuer aba. Cha, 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 cha. That's why you been told that that's kalam ta Denga de. Denga ma bi shakal Nuer. Ya Nuer, Nuer be nusba le Denga. Nuer de America. Nuer ma Israel. Ya lo fi Israel bita Junub Sudan de Nuer. Lo fi America bita Junub Sudan de Nuer. Ma gabila ze Denga de ma bagi fi gidam bita Nuer. We should not be talking about population, adad sukan, adad sukan de shunu? Adad sukan de shunu? Chinese wenu lo de adad sukan? Chinese should be running this world. Chinese should be running this world. Chinese wenu? India wenu? India de 1.3 billion. Where are they? India, 1.3 billion. Where are they? America yo gad akam alam de. America ma fi zol tani. Le? Lana gulbet umuk. Guo umuk. De shuf da. So kalam al Riek Machar de, ba Riek Machar nak da giga. De ma Denga yo buktul Riek Machar. De siyasa bita Denga, lakin de Nuer yo buktul Riek Machar. Ba Riek Machar nak Nuer. Yes, ba Riek Machar nak cɛ Samuel Gai Tut, Samuel Gai Tut nak jɛ Nuer. Ba siyasa ta John Garang. Be jibu siyasa bas be guruj, kudu be debabir, kalas, jin kwar, jin kwar, jin kwar, jin ran kuma, yala Nuer bam suku tawal, ran kuma, ran kuma, be duŋ lel nyama Riek Machar mɔc kɛ pek, u ci jin ran kuma, te ma ci tek tula kok bas. Zai jat Mabor, nas de kullu, nas de kullu al gad shakal ma Riek Machar de, de nas kan Anyanya two gabal kede, Mabor dole, Mabor dole kan nyagat kebir. Mabor dole kan boktul Denka. Nyagat kebir. Wekit ta SPLA. Akar nyagat. Mabor dol never join SPLA. Those of Kong Chuor Anley, those of Hosmach, those of the like of Gatwech Dual. These are the original SPLA. Those of Riek Machar, the original SPLA. Riek Machar ma mishi nyagat yom wahid. Gatwech Dual ma mishi nyagat yom, bargad yom wahid. Kong Chuor Anley ma mishi bargad yom wahid. Hosmach ma mishi bargad yom wahid. Kun Foch ma mishi bargad yom wahid. This is the lack of Nuer ma join. Lakin bag Nuer kulu. Nas Mabor dele, yau nyagat number wahid. De yau nas kan akal bagar ta Nuer, ajat ta Nuer in the name of Jang. Wana yek Jang. Wana yek Jang. Chana de yak Jang. Chana de yak Jang. That Denka ma basamar nas. Wa lele de. Te tena ga Riek Machar, uman mashin be orders bita Denka. Uman buktul Nuer. Be talimat bita Denka, siyasa bita Denka batale. Someone like Gatchiek Gwar, al bugulu damar, ma maruf, ran cie Nyanjok, wala ran cie Menyal, wala ran cie Nyathol, wala ran cie Lang, al banaru munu de, wala ran cie Yol, al banaru munu de are. Someone can write it down. Kong Chuor Anley ran cie ŋa fi Nasir? I thought it was ran cie Nyanjok fi Jokmir. But somebody, I guess somebody dispute kalam like that. Ran cie Lang, wala ran cie Nyathol, I don't know. But you can write it down here, ji Nasir, me ji ran Nasir, kiti guiji ki video me. Put it down here. Ran cie ŋa, Kong Chuor Anley, ran cie ŋa fi Nasir? Lakin u kan kalam gabal kede. He divided Nuer into two groups, Chamjei and Diel Nuer, Chamjei, original Nuer. U kan gaid fi gaba, claiming that Makuei Lueth, banaru Makuei Lueth de dol kadab, de dol kadab de isum bitau. Makuei Lueth ma tarad dol u ma taradu yom wahid. Ay, Makuei Lueth ma tarad dol u ma taradu yom wahid. Zol kadab bas de isum bitau. U gal Nuer ay, ata lo Nuer raja kulu le Denka ana ma barja. Lo Nuer raja le, Nuer went back to Denka government, I will never do that. De kalam na Kɔŋ Cuɔl Ralɛy. And then he divided the war into three. That's Nuer gaid shakal ma munu? Nuer gaid shakal ma hukuma bita Uganda, hukuma ta Junub, u Darfur munu? U Nuer gaid shakal ma Cam Jɛy, Cam Jɛy nas Nuer ba, Denka baw de, Nuer al baw de Cam Jɛy. Gal Nuer gaid shakal ma nas kutar. De kalam ta Kɔŋ Cuɔl Ralɛy. Lakin lo ita shab wala le Kɔŋ Cuɔl Ralɛy zatu yo biga Cam Jɛy zatu. Kɔŋ Cuɔl Ralɛy, Kɔŋ Cuɔl Ralɛy jɛ la Cam Jɛy ta. Yo gaid kalam kul ma gaid shitim Nuer, gaid shakal ma Nuer, u gaid shakal bi shunu? Zol de Shibron Bol. Shibron Bol gal shunu? Gal Tut Kɛw. Ma ca yi luɔm mi jaŋ de Denka ni ki ta de wä kit Shibron Bol kan bä ji bala. Ɣän na nɛmɛ, ɣän Shibron Bol kä Naath International Radio Minnesota. Ruacɛ kɛ yɛ walɛ cäŋ, walɛ cäŋ Kuɔth cäŋ de. Ruacɛ yɛ kɛ thɔk nɛy ti Naath. He was tough. Nuɛr a wä asili. Yɛlɛ bɛ kuc fi shitima, bɛ shitimu Tut Kɛw. Gal Tut Kɛw a ca yi luɔm mi jaŋ Tut Kɛw Denka ni ki ta tamam kɛ da ta bɔtɔn mi ta bikɛ kebir ma jɛnɛ ma bɛ wuladu. La di yɔm a lɛl Tut Kɛw ma bar zip taw. Ma bar ma gaid cup zip taw. De ci bol bron. Gaid shitim Tut Kɛw zele bɛ kalam Denka. Das Tut Kɛw Denka gaid ni ko ta bɔtɔn mi bikɛ malian bɛ cuɛt. Te man. La di yɔm a lɛl Tut Kɛw ma gaid cup zip taw. A can Denka gaid ni ko. De ci bol bron gaid kalam zede. Lakin a lɛl de sɛc man de yɔ bikɛ zaro gaid ni ko. Yɔ bikɛ zaro gaid, Denka gaid ni ko zaro. Denka zaro gaid ni ko a lɛl. Denka gaid ni Shibron Bol a lɛl. Naath International Radio Minnesota bikɛ Denka International Radio. YouTube Naath gaid amal share video bita Shibron Bol a lɛl de Ŋɔŋ Lual Yak. Adu bita Nuer Denka Fadang. Mara ba na ruac col, mara sunun bita de sunun ta pil bita kaja de bita mol. Col na ruac col. Ay, Shibron Bol amal ba amal share le. Lana Shibron Bol turn against their own people. Turn against his own people. Bikɛ gaid shitim Nuer. U Denka murtaba kalam de. To Nuer gaid shakal Riek Machar a lɛl, you know, God bless Nuer. And Nuer will win one day. Lana, one upon a time, Nuer gal le Junubin. Ya kwana ni shakal ba kalam Junub. Let do liberation ta South Sudan. Let South Sudan become an independent country. Kalam ba golo Denka ba golo de gal United Sudan Union. Wa ja de ya kwana Arab de Muslimin. They will never accept us. Uman ma be iba non Arab de. Ita mashi fi Khartoum, bamsugu ita, be shilu ita fi nukta ta police, ba iwu duac fi nukta ta police, gal ci Yɔŋ Kɔŋ. Gal alam de gaid sharab marisa kulu. Alam gaid be nas Obama sharab marisa, nas George Bush. Masugu sakran be marisa. Governor ta Texas. Duang, ma dugu. Arab kan gaid duk Junubin bi Khartoum bi kalam marisa bas, das ci Yɔŋ Kɔŋ, inji wɛɛd mɔw, wi̱ji da mɔk, i ci lita fi nukta da police. Kalam de gal ya kwana, Nuer gal da abuse de. Abuse of power, abuse against our religious, abuse against our race, kai black people, de ma kwes. Na amal dola batana. Dola banaru, dola bata Junubin. Denka aba. They reject. Denka, no, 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 no. Anana deri unity bita Sudan. Sudan bi gɔt fi mal wahid. Sudan bi gɔt fi mal wahid. Alele de. Nas gaidin fi Junub. Kalam bita Nuer. Nas gaidin fi Junub. Nas ma gaidin fi Sudan. Junub indu guruj bitau. Junub indu dola bitau. Lakin guruj al fi Juba alele Junub. Let's say that Junub indu dola. Dola bas. Dola bas. Junub ma indu alam, alam al gaid fi Juba de alam bita Denka. Guruj al gaid fi Juba de guruj bita Denka. Razol al gaid fi guruj de razol bita Denka. Ajat de, de ajat bita Denka de, lakin Junub indu dola, bi kalam Nuer. Independent country. Recognized by UN. De kalam bita Nuer. De Nuer, too many Nuer fake country. Ya Nuer, nas al mat fi Anyanya Two de bi kalam de kulu. Nuer al katalu de kulu. De kalam de. Kalam Junub de, ashan Junub bikun indu dola. Alele de, Nuer indu, Junub kan indu one vice president. Riek Machar ma Salva Kiir. So, ki Denka bika gila adab, Junub indu five vice president alele. Junub asa Equatoria indu vice president. Lo de ma Nuer de munu de jib wani ga vice president. Lo de ma Nuer. Lo de mɛn de cunu bɛ jib Wani Igga fi kama vice president. De cunu bɛ jib Wani Igga fi Junub Sudan acan ikun naib rais lo de ma Nuer. Adala bita Nuer. Alele badal Denka ya amal gila adab Nuer jab kamsa naib rais. De guɔ. Cuf nas Bor de Nyadɛŋ Garaŋ de. Lo kan John Garaŋ. Lo kan ma Nuer de cunu bɛ jib Nyadɛŋ Garaŋ acan kun vice president. De guɔ bita Nuer. De guɔ bita Nuer. De guɔ bita Nuer lano lo kan ma fi Nuer Denka Bor bi kun slave bita Barkazal lano Barkazal indu mushkila kebir ma Bor. Mushkila bita Karbina Kwany ma Kuol Manyang. It's not settled yet. Mushkila ta Karbina Kwany ma Kuol Manyang lisa ma ilu. De mushkila ta Barkazal u Bor. So now Salva Kiir gaid fi power. Denka Bor be nigu kul ma yom bas. Denka Bor kan be nigu kul ma yom. Barkazal be nigu bas. Be nigu ba kalam Kuol Manyang u John Garang. Lakin lele Denka Bor gaid kalam bi Junub Sudan acan Nuer, Nuer fi. Nuer fi, uman gawe lele acan Nuer. Acan Nuer. Nas de nas Equatoria de ba nas nyam nyam bas. Denka ma basibu ikuj fi naib rais kulu kulu. Wallahi haja kebir ma ba nas ta nyam nyam bas, nyam nyam. Alele uman indu vice president acan Nuer. Guɔ bita Nuer. Indu vice president. Te shuf de. So what does that mean? That mean Junub de bɛ gɛɛru hukuma dak. Wa jat bɛ thal bɛ gɛɛru. U Denka de bɛ cilu bara. U Junub bɛ jib rais. Bɛ kalam bita Nuer bɛ jibu rais. Bɛ jibu Junub bi kun dawla kwes. Junub bi kun dawla kwes bɛ kalam bita Nuer. La Nuer will never give up. Nuer will never give up. Never. Until they make sure hukuma al batal de, hukuma de bɛ gɛɛru. Hukuma al gare. Asa Nuer lo ite shuf alele, if you look at Nuer, Nuer ma mazlum fi Junub. Nuer indu hajat kulu, but Nuer is still fighting le Junubin. Junubin al tabanin del. Tabanin de Shuluk de. Shuluk mashi be debabat, be baburat, be tayarat. Utile duar shala bang bang bas. Shala naib rais mafi. Shuluk mashi be baburat u debabat, u ma be jib naib rais le uman kulu kulu. Denka lisa gaid samar uman. Yo, mushkila Nuer gaid shakal alele acan Shuluk ikun indu hak fi Junub. Ay gabila ikun indu hak fi Junub. Lanu nas de, uman ma baarif, uman gaid, Denka gaid samar uman bas. Gaid samaru Shuluk alele fi Malakal be baburat bitau de, be debabat bitau de, Denka gaid samaru. Shuluk gaid fi UNMISS. Yom da u ke Riek Machar, Riek Machar Olony, Shuluk wagi ma Riek Machar. Shuluk kan bi kun akam bita Malakal fi gidam Denka kede de. Lana Nuer fi. Gidam Denka kede Nuer fi. De guɔ bita Nuer rak de. Shuluk amalu wali bita Malakal twice. De ma twice kaman. Olony jabu de wali. De Nuer yo jabu. Ukuc jabu de wali, de Nuer yo jabu. Ubudok jabu de wali, de Nuer yo jabu. Alele Shuluk fadal fi yeta Denka. Shuluk fadal ma bang bang bas, bang bang. Zero. Ma indu haja. Ala Denka gaid amalu decree fi Juba kul ma yom, Denka ma bidi lo shala tariba kede mafi. Shala kara sakit, kara al bakul, kara shet sakit del banadu bita Shuluk mafi. Kudu uman bas fi malta lungara bas kede uman lab lungara, lo uman biga taban bas lab lungara bas kede shut the fuck up. Amshi bet. Kala uman ma lungara bas, lungara bas kul ma yom bas. Ma de slave. Slave. Black America de u kede amalu uman slave de ma kala u lungara lo uman fi kanisa bas, uman lab fi kanisa bas. De haja zol gawi gaid amalu kul ma yom. Bas ita ma lungara bas. Lungara bas. That what was done to African America. America samaru uman da yela uman baji fi plantation, uman taban kede yela uman bi kuj fi kanisa lungara. Ya, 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 hallelujah, hallelujah. Ay, kawaja mashi bas. Lakin mala gaid amalu decision de ma fi Black America fogo. So asa Shuluk kala u be malta lungara bas. Da bit bita Denka bas, sibu man de. Uman gaid dor be baburat, baburat be darab munu. Bukra Salva Kiir be gul lo shakal da Nuer ja. Cha, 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 cha. Salva Kiir be gul lo kilma wahid bas. Wala king bita Shuluk de king bitana. Ya, ay, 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 de Shuluk kulu, ay, mal. Ay, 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 chap, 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 chap. Kalas. Shakal uman ma Nuer. Uman shakal ma Nuer. Uman darab ma Nuer. Tur, chap, chur, nua, nua, tau, chap, chur, chap, chur. Lo cuk kalam de inta kalas, cham, cham, chur, shakal da Nuer inta kalas da de. Kalas Denka kalas, de militiat. De militia ta Culuk. Uman ikuc fi midan. Uman yamshi kede, uman ya jawi shur. Denka waye. Denka ma fadi. Denka ma fadi ma Culuk, Culuk indu shunu? Culuk indu shunu? Culuk indu shunu bidun Nuer? Culuk balga shunu fi gidam Denka bidun Nuer? Bidun Nuer, Culuk balga shunu? Kulu kulu, Culuk ma balga ay haja. Bidun Nuer, bidun support ta Nuer, Culuk ma balga haja fi Junub Sudan. Lana, here is a problem. Lo Denka biga kalas, gade kom min Nuer, Denka gade juri min Nuer, Nuer gade nik Denka, Nuer gade nik Denka. Denka bamshi nik Culuk. Denka bamshi nik Culuk. Nuer bi nik Denka de, lakin Denka zat bamshi nik Culuk. Ma de nas bita kalam farik sai, uman indu shunu? Uman mashin ba babura, de, uman gade amal izaj fi Malakal. U fi Malakal, uman ma indu muktab shala wahid. Mahfaza ma indu muktab be awama de kulu. Babura. Yala Nuer bi gol ŋu je tɛt yɔŋ nɛ ka. Nuer bi gol ba ŋu je tɛt yɔŋ nɛ ka. Babura de kulu. Shala mahfaza mafi, mahfaza mafi fi Malakal, mafi. Wa nɔnɔ Nuer be Kalanjinkɔb bas, wali fi Malakal de bitana. Kalanjinkɔb bas. Min ma White Army, White Army fi Nasir, zol banadu Torgel. Min ma rafa zede katal Denka de kulu, katal kulu. Fi Wiya Radiw. Wiya Radiw katal Denka de kulu be Nuer wew. Katal kulu, daba uman kulu. Daba jej kulu, jej bita Salva Kiir. De Nuer awi. Rajil, rajil nus. Talata, inu arba galgat. Torgel. Torgel, Torgel ma mashi school, ma indu high school diploma, de Nuer awi bas. Mashi le Salva Kiir, gal la dingu Salva Kiir, bidun liel ni mor moj ke pek fi Nasir ne de. Ai. Gal le Salva Kiir, bidun Riek Machar, bidun Gatwech Dual, bidun Ngundeng, bidun ay munu. Wala sagar bas. Around 22, 27 years old. Around 30. Umur 30 bas. 39, 29. Wala sagar min beled ta Nuer. Galu le gal, Torgel ai. Kede Nuer nas kubar kalam ma Salva Kiir gal, ai lor bang. De shunu bi jib rajil ta Nuer al gawi to where is talking man. Nas tabanin zede. De kalam matai. I will handle them. Ai. Denka maŋ maŋ fi Nasir kede ma hukuma na, SPLA waye, SPLA waye, gwej na Sultan. Gad jej, cu, cu, cu. Gad jej. De Denkawi, Paul Nang, min Bahr el Ghazal. Wazir Difa, de Denkawi min Apadang. Rais bita dola, de Salva Kiir min Bahr el Ghazal. Bita ganun, bita ganun, de Denkawi. Minister of Information, de Denkawi, Makuei Lueth wä kidak. De Denka kulu. Vice President, de Denkawi bita Bahr el Ghazal, zol banadu munu, zol banadu Bol Mel. De Denka kulu, power bita Denka. U de walad sagar bas min Nuer, biraw bas yom mashi kalam ma uman. Walad banadu Torgel fi Nasir. Ai, kan ji Nasir. Walad sagar bas. Walad sagar min Nuer yom mashi kalam ma nas de kulu be rais ta uman. Mashi tala din uman be mujur, mujur debabir de kulu. Inta minu. De guo, de bugul, guo zede Culuk ma balga, Culuk al tabani de. De ma balak mal zede. You will never come close be baburat bitaku de ba, ita ma bagdar kalam zede. De rujal le ba mala jaz zede. De rajil le ba mala jaz zede. Rajil le banadu Nuerawi. Shakal ma jej bita Salva Kiir ma Denka bita wada daba uman kulu. Ma askar ta jej kulu. Ma fi kilib fadal. U katalu zatu. U Nuer gam fi alam kulu. Sham sho rajil. De shunu? Walad sagar. De ma Riek Machar. De walad sagar bas. El galgal Junub Sudan de kulu. Illa wokit ma mugata, mugata wa jabu ta. De yatu mugata bita Culuk al bi shakal. Mugata al banadu Makal de. Al ma indu mahfaza de. Lo kan de mugata bita Nuer kan shakal ma hukuma de kalas. Shi mugata bita Nuer Nasir shakal ma dola kulu. Mugata wahid. Rujal ya koi. De rujal ya koi. Al bugulu rajil arjal min rujal kulu. De Nuerawi. Rajil arjal min rujal kulu. De Nuerawi. Mugata wahid. Mugata wahid. Adad dola kulu. Adad dola kulu. Ila Culuk, ila Denka ijiri ila Culuk. Agwelek wa ye Cam Cur, Diktor Kuny Cam Cur. Ashan Malakal ma ishilu, u Foloc de ma ishilu. Lakin de mugata wahid. Just imagine lo de kan de titar mugata bita Nuer ba asal shunu? What will happen? De yatu mugata bita Shuluk gaid kore de mara kul ma yom. Alam bitana mara fa. Jejira dali jang. Jang, jang. Mugata bita nuswan gaid kore de, lakin mugata bita rujal, mashi lem de wala sagar bas. Gal ya Salva Kiir, ita ma Denga bitak de, ita bi shuf ana gaid amal shunu. Shakal ma dola, wala sagar binadu Torgel, wa inta min jesh bita dola kulu.